Чи хведал чияр ажнабиясул рокъорги ракӀарун чӀужугӀаданалъе зикру бачизе бегьулищ? Гъолъ гьадин жо, вацалха. Мисалалъе босани, дун хварав чиясдасан зикру бачугин абулев чи гуруг. Зикруги баче, садакъаги гьабе, гӀунги вукӀалъабе, амма гьабизе лъан гьабе. БичӀчӀулев гури, цо садакъа гьабулев вугилаги абун нилъеца цо батӀа-батӀа жал гьаризе рекъон букӀуларо. Цинги нилъ балагьизе ккола киндай гъоб шаргӀалъ бихьизабун. Мисалалъе босани, мисалха, дин ккола гӀаданлъи бугеб жо. Дирги хвана эмен, дирги хвана эбел. Гурищха, дунги бихьарав чи, эбел-инсудаса цевесев чи щивха дир вукӀин? ВукӀинищ? Гьанже эбелги эменги хун вуго дунха. Ургъалида, пашманлъиялда дун шаргӀалъ дун кваназе вачизе ккола. Бугури тӀухьдузе дин хъван. ШаргӀалъ дун кваналев гьечӀунани, дие ракӀ-макӀ абизе ккола. ГӀали-хӀажияв, сабру гьабе. Гьади-гьадин чӀахӀи-чӀахӀи анбиял-русулазеги бихьана, цогидазеги бихьана. Гьедин бегьуларо, ма цо гьаб жо кванай. Гьеб шаргӀалъ гьабизе кколеб жо. Гьанже жакъа нилъер шаригӀат щибха бугеб? Нилъер шаригӀаталъ дов эбел-эмен хвараб мехалъ цо ечӀула гьадигаму дой кӀула ведущий. Садакъа гьабичӀо кинха букӀулеб? Гьанже букьуреб балагьараб мехалъ щида халкъ хвела гьанже? Гурищ? Гьари жиб жоялъул бакӀ букӀулаха. БакӀ букӀула. Цин гъоб рукъги рахӀалъун, гъол чагӀаз ургъиги тӀаса ун бичӀчӀанищ дуда. Гьеб мехалъ кватӀугъа букӀуларелъидал. Цинги ха жиб жоялъул бакӀ букӀула, нух букӀула. Дун гьитӀинаб мехалъ нижер хубалалъеги вуссун кколаан. Хубалалъ бачӀулаан квенха. Хубалалъ квен кваназе беццарай гьечӀо тӀухьдул жаниб. Хубал руго тафаккуралъул бакӀ, пикру абизе кколеб бакӀ. Моргалиги вилълъун кваналев чи вухьан нужеда. Кин квен билълъулев хубалги церех? Я. Хубал цере квен кин билълъулев? Хасго дов хварав чиги жакъа вукъара, довги вуссун мух-мух кколев цо къаданив вичӀунха. Я вас вакъуца холев вуго хӀалсан. Цинги садакъаялъул бакӀ букӀула. Садакъа гьабе, гьабуген абуларо. Цинги нижехъе цо Бабаюрталъул, нужер гьаб рахъалъул цояв вачӀан. Гьанжини батила дорус гьанж там изан бичӀчӀи-къичӀи лъуму. Досу якьад хун йигоан. Дос абуна 60 коробка кампитазул гьечӀила жиндир якьад хварама тонна гьаналги гьечӀила. Дица досда абуна, доласан хӀежаб бугищин гьечӀила абун досха. Вацин фарз тӀубазе ккеларищха, Идрис? Я, фарзги тӀубачӀо долъул кӀалищ буго, хӀежищ буго, чекьез ккол хӀакъищ буго, дол жалаз миллат гьабиз ккеларищ? Ва гьеб жо абулахъ нилъеца абула, гьабизе лъан гьабейин жо. Цинги ха. Дол цоязул жигьад гӀадин гьесаб букӀиз белищ нилъер садакъаги белила? Бегьуларелъидал. Гьабизе лъан гьабизе ккол. Гьанже лъагӀалица бугоан, доб русдал гьанжини хуматила дов хадия хванилан ккола. ЛъагӀалица букӀула анлъу муцӀагъул чагӀаду рукъуреги рачӀун, зикраби рачӀун, зикраби рачӀун, гьагъав жав. Нецавун гъосасда дуца илавун цо анкьица гьедин гьабизеги гьабун, гъой ведущиялъул рукъуб гьабейин гъобха. Нуца гъодин гьабичӀони, гъолъ метер нуж вагьаби винерил цӀар тӀибитӀизавули, чӀанаш дудах. Аллагь цӀунагин гъозул агитациялсаги. Вагьаби винерил абули, нуца абе мун хер гӀадин гигелъул дуяс Къуръан ячӀу рачӀен дур рукъу бачис. Имаха жижи муцӀа цузучи русулки хола кидаго гъолъул рукъу букӀи те зузудили гурищха? Гъой жигуги те маха чай тӀезеги чакар бикьизеги. Гьема лъала гъозда гъов чияда адуги гьирха. Гьеб цо кӀиялиги, нижее дарс кьулаго МухӀаммад Рамазан мутӀиясан Къуръан жаниги тӀухьду жан буги жугъа жинда хӀарамаб квен лъаларила, хӀарамаб квенха, чурукаб квен нахъе ятимзабиги рукӀун гьал ятимзабазул буцӀи гӀадинасеб кколеб. Дуд. Жакъа мисалалъе босун, рус хунун цо чӀужугӀаданалъухъ. Лъабго-ункъо лъимеру тӀаде кебек бачӀулей гӀадан гуро гъой факъиригих. ГӀаксалда гъой гӀаданалъ гьабизе кколеб бакӀала жо гъолъул, цинги хъвазе кколей гамун, бечӀчӀулей гӀака хъве битӀун букӀулебиле? Я. БукӀулебиле гьеб жуха? Ава, нилъ гӀадамаллъидалха, нилъ ракъуца хурун рагӀ батӀеб жо. Ле, диналъул вас, садакъа гьабе гӀунги вукӀалъ. Гурищха? Гьабугин дица абулар, амма гьабизе лъан гьабе. Цо вали шейхас абула, нукъолан тлайсуна, цо гьанибе дуве садакъа рагӀару махалъ, нахъе рухъ гьабизе лъан гӀаги гьабулев анищиланха. Гьелъ гъоб гьабизе лъазе кколаха, вацал. Нилъеца битӀулеб каннер дубе Россиялда вуго васасухъе дубе гьанибеги индексги хъвачӀого битӀули гъоб. Я. БитӀуларелъидалха. Цинги, гъо, шаргӀалъ бихьизабураб куц гьабизе ккола, гьелъие дибирасда цӀехе. Цинги, дибирзабаз абура гьабе, бичӀчӀан журдаха. Нилъер яс русаса кӀез биараб махалъ, нилъ масафатул къас дура рикӀкӀадагӀан ругеб махалъ, я нилъ хвараб махалъ, нилъер садакъаги бикьиз бела гурес. Белирва? Цинги бегьула гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги цо чӀужугӀадамалъул голосовой бихьана дида, дунъя батанщин жо балеб бугоан, цинги ха, гъодин абурал чагӀазда, дун вуго гъов дихъе битӀарас, гъов дихъе битӀарабги цо бетӀер цӀурарав чих. Дун вуго яилун гьай кицӀалар гӀадан, гьай гьадина хӀукму кьезе. Я. Щивго цӀаличӀей гӀадан юцӀцӀун чӀезе ккола. Ккеларищха? Дуца кица бусун гьес гьаб бицулел абунани, абизе жо лъалар гӀадан. ФатӀиматица абуна гӀуйла, ГӀалияс хӀавачӀуна гӀуйла, щиб тӀехьаласа бусар? Щиб бакӀаласа бусар? Метесеса цоязги бахъизе бегьилаха, сурхай вачӀуна гӀуйла гьанхъ. Я. Цинги, нилъер къагӀида бу дин гьечӀо букӀана батаназа гӀуцӀулеб жо, فإن كنت ناقلا فالصحة, дуца цо хабар накъул абулеб батан, сахӀихӀ абе лъидасан, лъидасан, лъидасан достоверный куцалъ. Аварагасул каламгицин гъодин весабаздаги лъун цӀарама, цогидазул калам рекъараб букӀинари, أو مدعيا فالدليل, дуца цо жоялда дагӀба балеб бугони, дуца хӀужжат чӀезе бегьула. Цониги гьечӀо, гьаниса цо бицана, дубаса цо, гъубаса цо бицана, 100 батӀияб жо бицана, цинги гьеб жо данде кколаро.